tere , Martin , suurepärane esimene poolaeg , teisel poolel Flora tegi oma käigud natuke paremini , millest teil puudu jäi ? ma arvan , et me ei olnud ees piisavalt teravad või noh , selles mõttes tagapalli hoidsime ja vahepeal tekitasime midagi , aga no ees pole iid ja pole täppi ka veel . no esimene värav , mille lõite , samas väga ilus Henri väljalt ristnurka palli ja siis saite ka mängulise kontrolli endale , millised vahejutud poolel riietusruumis olid ? no oligi , et paneme edasi ja ei lase nagu mängu käest ära , aga noh , seekord läks niimoodi siis . kui raske see väljak täna oli , õues miinuskraadid ja , ja ega see kunstmuru siin alati on üpris sellist kõvamat sorti ? eks ta nagu keeruline on , aga no mõlemal tiimil olid samad võimalused ja või noh , tingimused ja noh , Flora oli parem siis järelikult . no karikas , kahtlemata teie jaoks oluline eesmärk oli just ka seda eurokohta silmas pidades , nüüd olete siit väljas ja , ja tabelis liigas ka praegu neljandal kohal , see hooaja lõpp on muutunud natuke raskeks Paide jaoks ? ma ei ütleks , et raskeks , aga noh , selles mõttes vastased on meil või noh , meie liiga lõpp siis oli keerulisem võrreldes Kaljuga näiteks äkki , aga noh , meie eesmärk oli neljas koht , ülejäänud oli boonus . ja nüüd ega siis midagi muud , kui võitlete lihtsalt lõpuni ? jah , täpselt nii . okei , aitäh sulle . aitäh .